Ni songo ofha u baleliwa. I nga chavi kumbe ku chuhisa hi ku tsandzeka. U baleliwa Ku tsandzeka ndi tshipiḓa tsha lwendo lwa vhutshilo. I xiphemu xa riendzo ra vutomi. U solva dzi sums dza metse. Ku solva tinhlayo ta maths. Wa baleliwa. I tsandzeka. Ndi phathi ya u dzikona. I xiphemu kumbe xiave. Vhoṱhe vha thoma ngo sa zwikona. Oh, va sungula ku tsandzeka. Vha kona u zwikona. Va ta va fikela ku swi Ni tiva. songo shavha I nga chavi. U baleliwa. Feyila na ku tsandzeka. Hu na vhathu vha sa iti tshithu. Ku na vanhu lava va endli nchumu. Ngauri vha khou shavha u baleliwa. Hikuva va chava ku tsandzeka na ku feyila. Hu na vhathu Ku na vanhu vhe vha vho tea vha kule. A va fanele va ri kule vanhu lava. Mara vha khou shavha u baleliwa. Mara va chava ku feyila ntsena. Vhaṅwe vha to ḓivhudza. Or va tibyela kunene. Nṋe ndi ḓo ya yunivesithi ndi khou itani? Yunivesithi ta va ni landza yini mina? Nahone nṋe tshikoloni ndi kono fhelekedza vhaṅwe. Na u heleketa vamulweli. Zwa tshikolo ndi zwa vhashavhani. Swa xikolo i swa vaxavani. Ngauri haha vha hu na dokotela. Hikuva ku na doctor ka vona. Nṋe ndo ḓo amba na inwi. Ta ku vulavula na wena. Ndi ri na inwi ni nga zwi kona. Wena i nga swi kota. Ni songo shavha u baleliwa. Chavi ku tsandzeka. Ṅwananga. N'wana mina. Ene uri u nyaka u vha dokotela. Wena i lava ku va dokotela. Mara vhaṅwe vha tshi nanga subjects. Kambe van'wana ni loko va langa ti-subjects. Ene uri u nyaga metse wa literacy. Wena i langa Ngauri literacy. ene u ṱoḓa zwi sa konḓi. Hikuva i lava leswo vevuka leswi. Ro ḓo mu vhudza. Te ku byela namuntlha. Uri nḓila ya u ya kha zwihulwane. Ndlela ya ku ya ka leswikulu. A si u dzhia zwi sa konḓi. A hi ku teka leswo vevuka. Ndi u konḓelela zwo no konḓa. Konḓelela leswi tikaka. Uri u kone u swika. A ku fika. Hune wa khou ya hone. La i yaka kona. Jesus.